Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc oc. Ih hnoi benx da'feix ginc. Naaiv yietc zungv maaih biaa ginc nyei hoc-dauh gorngv taux taaih Tin-Hungh wuov norm hoc-dauh. Ih hnoi nyei da'feix ginc gorngv taux gorngv fu-sux Tin-Hungh fai zaangc Tin-Hungh fai baaix Tin-Hungh. Mv deix buo joux waac naaiv mbuo mienh nyei waac oc. Fu-sux, zaangc fai baaix Tin-Hungh se benx Janx nyei yietc joux waac hnangv. Mbuo mienh nyei waac nor, yietc norm dorngx Ging-Sou ninh mbuo faan daaih gorngv fu-sux Tin-Hungh, yietc norm dorngx ninh mbuo faan daaih gorngv heuc zaangc Tin-Hungh, maaih yietc norm dorngx ninh gorngv baaix Tin-Hungh. Mv baac Janx nyei waac daaih dongh wuov joux waac. Weic naaiv oc, mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv taaih Tin-Hungh. Yietc nyungc mbuo taaih Tin-Hungh se mbuo oix zuqc fu-sux ninh, fai mbuo zaangc ninh, fai baaix ninh. Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 12 yiemc mingh taux 13 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, naaiv Mose fiev mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor taaih Tin-Hungh. O I^saa^laa^en Mienh aah! M'daaih hnangv yie mbuox mbuo nor, mbuox mbuo Iu-Mienh hnangv haaix nor taaih Tin-Hungh. O Iu-Mienh aah! Ih zanc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix meih mbuo hnangv haaix nor zoux? Mbuo sienx liuz Tin-Hungh mienh mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv haaix nor taaih Tin-Hungh? Ninh oix meih mbuo taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei eix, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh. Oix zuqc gan longx Ziouv nyei leiz-latc caux leiz. Yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz weic bun meih mbuo duqv longx. Mbuo buatc nyei oc, maaih biaa nyungc jauv gorngv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor taaih Tin-Hungh. Da'yietv wuov norm leiz-baaix oc, mbuo hoqc taux hnangv haaix nor. Biaa norm hoc-dauh fai benx norm domh hoc-dauh gorngv taux taaih Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh naaiv jienv nyei oc, gorngv taux taaih Tin-Hungh naaic hnangv nor taaih. Jiex daaih wuov deix wuov yie oix nzuonx mingh nzamc deix bun mbuo muangx oc, deix baav mbuo maaih deix mv duqv daaih, mbuo jangx mv duqv fai. Da'yietv wuov ginc, da'yietv norm hoc-dauh mbuo hoqc taux oc, gorngv taux taaih Tin-Hungh. Da'yietv wuov ginc mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix mbuo taaih ninh. Tin-Hungh oix mbuo taaih ninh. Taaih ninh maaih leiz gorngv daaih gorngv mbuo taaih ninh mv baac mbuo gamh nziex ninh, mbuo fu-sux ninh, mbuo zieqv duqv ninh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc ninh oc, mbuo nyei nzuih naaic morngx jienv weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh nyei en ndongc haaix longx mbuo nyei maengc. Liuz mbuo nyei maengc naaic mbuo oix dau nzuonx naaic mbuo oix buoqc zaangc ninh. Mv baac da'yietv wuov ginc mbuo hoqc gorngv taux gorngv taaih Tin-Hungh naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo yaac hoqc taux gorngv oc, taaih Tin-Hungh nyei mienh duqv ninh ceix fuqv. Fih hnangv nyei mv daan hnangv, Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh yiem wuov I^yipv Deic-Bung, zoux nouh nyei deic-bung, kouv nyei deic-bung, hoic nyei deic-bung, dorh cuotv daaih oc. Weic zuqc se gorngv ninh mbuo dorh cuotv daaih nor, ninh mbuo horpc zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Weic naaiv ninh mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh. Fih hnangv nyei oc, mbuo Iu-Mienh oc, zinh ndaangc mbuo sienx mienv, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih yiem mienv nyei buoz-ndiev. Lengc jeiv nyei mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh, Tin-Hungh aengx dorh mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mbuo horpc zuqc zieqv duqv ninh nyei en zingh, bun mbuo biaux duqv ndutv mienv, bun mbuo duqv bieqc siang-guoqv. Ih zanc mv daan gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung hnangv, mv baac mbuo haih duqv bieqc dongh yietc liuz yiem nyei guoqv tin-dorngh. Weic naaiv mbuo zuqc taaih ninh. Mbuo taaih ninh weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh nyei en zingh, mbuo zieqv duqv ninh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv ginc mbuo hoqc taux naaic hnangv nor. Da'nyeic ginc oc, mbuo hoqc taux taaih Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Taaih Tin-Hungh nyei mienh da'yietv nyungc mbuo zuqc zoux oc, oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix, fai ei jienv ninh nyei eix zoux. Ziouv nyei eix se biux mengh yiem Ziouv nyei waac, yiem naaiv Ging-Sou. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix cuotv liuz mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, doqc Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Tin-Hungh bun mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix biux mengh taux mbuo yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo oix hiuv duqv ninh nyei eix, mbuo zuqc doqc ninh nyei Ging-Sou. Weic naaiv jienv haic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnoi-hnoi zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Da'hnangv mbuo nyanc hnaangx, da'hnangv mbuo tauv qiex nor. Se gorngv mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc, mbuo mv hiuv duqv. Mv daaih gorngv mbuo sienx zorpc, mbuo sienx dorngc, mbuo mv hiuv duqv ninh za'eix, mbuo mv hiuv duqv mbuo maengc nyei mouz deic, mbuo mv hiuv duqv mbuo maengc nyei jaax-zinh yiem naaiv seix zaangc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh mv haih gorngv yie sienx Tin-Hungh mienh mv baac yie mv nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx, aqc duqv bun mbuo hnangv nor haih hnangv nor oc. Weic naaiv taaih Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Maaih eix leiz gorngv ninh nyei eix naaic mv aqc duqv bun mbuo, ninh nyei eix naaic bun mbuo hiuv duqv yiem naaiv Ging-Sou. Ninh nyei eix caux mbuo nyei eix naaic mv fih hnangv oc. Baamh mienh nyei eix, baamh mienh hanc naaic mv fih hnangv. Weic zuqc mbuo nyei baamh mienh nyei eix naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei eix. Weic naaiv mbuo zuqc nyunc Tin-Hungh nyei eix, mbuo zuqc nyiemc Tin-Hungh nyei eix, mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh eix. Taaih Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Da'nyeic ginc hnangv nor. Da'faam ginc mbuo gorngv taux gorngv taaih Tin-Hungh nyei mienh longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv oc. Mbuo haih hnamv Ziouv weic zuqc mbuo zieqv duqv Ziouv nyei hnamv bun mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc liuz nor, mbuo se daaih haih hnamv Ziouv. Mbuo hnamv Ziouv, mbuo ziouc ei jienv ninh nyei lingc zoux. Yesu gorngv ninh nyei lingc yiem naaiv Ging-Sou, ninh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Se gorngv mbuo hnamv ninh nor, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo, ninh nyei jienv jiex wuov diuh lingc, ninh gorngv mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix hnamv ninh. Naaic jienv jiex wuov diuh lingc. Ih hnoi benx da'feix wuov ginc oc, da'feix wuov ginc. Ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv mbuo oix taaih Tin-Hungh, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv fu-sux ninh. Longc nzengc hnyouv fu-sux ninh oc. Fu-sux joux waac hnangv yie gorngv nor, mbuo mienh nyei waac naaic fiev daaih maaih buo nyungc waac. Maaih norm baav dorngx gorngv heuc fu-sux, maaih norm baav dorngx heuc zaangc, maaih norm baav dorngx heuc baaix. Wuov nzunc hnoi nor mbuo mv hiuv duqv gorngv gengh zien hnangv nor fai, mv baac deix buo joux waac naaiv ninh eix leiz daaih fih hnangv nyei. Ninh gorngv mbuo zuqc longc nzengc hnyouv fu-sux ninh. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh oix mbuo fu-sux ninh. Tin-Hungh da'yietv oc, ninh heuc mbuo fu-sux ninh. Da'nyeic nyungc oc, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, hnamv Tin-Hungh nyei hnamv naaic fongv mbuo mingh fu-sux ninh. Mbuo mv ndongc haaix baac mbuo maaih hnyouv oix fu-sux ninh. Se gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo zieqv duqv ninh nyei en, mbuo ei nzengc ninh nyei eix, mbuo longc mbuo nyei hnyouv hnamv ninh nor, mbuo ndongc haaix oix fu-sux ninh, oix zaangc ninh, oix baaix ninh, weic zuqc naaiv naaic hnangv nor ninh nyei hnamv fongv jienv mbuo mingh. Mbuo mv haih oc, mv baac ninh fongv jienv mingh. Liuz mv daan hnangv, mbuo hoqc taux naaiv oc, mbuo yaac oix zuqc ginv fu-sux ninh. Mbuo mangc taux buo nyungc ih ndorm oc, mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh heuc mbuo fu-sux ninh fai mbuox mbuo fu-sux ninh. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh nyei hnamv fongv mbuo fu-sux ninh. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc ginv fu-sux ninh, weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux gorngv oc, Tin-Hungh mbuox mbuo oix fu-sux ninh. Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc fu-sux ninh. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh mbuox ninh njoux cuotv nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh. Dorh jang mbuo doqc nyei Ging-Sou yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'10 zaang 12 yiemc wuov, Tin-Hungh jangx jienv ninh mbuo zoux bou, ninh mbuo tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo, Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih. M'daaih hnangv mbuo Iu-Mienh nor, mbuo zaangc mienv nyei mienh, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih. Tin-Hungh gorngv oc, wuov zanc njoux mbuo cuotv daaih liuz, mbuo zuqc hnangv nor zoux, sueih binc mbuo zoux haaix nyungc, sueih binc mbuo fai? Sueih binc mbuo zoux zorpc jienv loz-hnoi jauv, sueih binc mbuo zoux fai? Mv zeiz oc, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih naaic, ninh maaih ninh nyei eix oix mbuo zoux. Weic naaiv camv nyei oc, mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc sic, buangh zuqc hoic nyei jauv, weic zuqc mbuo mv ei jienv ninh za'eix zoux, mbuo mv muangx ninh waac, mbuo mv taaih ninh. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv oc, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih nyei mienh, Tin-Hungh gorngv oc, mbuox Mose, mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, da'hnangv mbuox taux mbuo ih hnoi nor, ih zanc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh oix meih mbuo taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh za'eix zoux, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv ninh. Janx nyei waac aengx gorngv oc, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh. Janx nyei waac naaic gorngv hnangv nor, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh. Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc fu-sux ninh, oix mbuo zaangc ninh, oix mbuo baaix ninh. Mv daan hnangv oc, mv daan gorngv Ziouv gorngv mbuox Mose hnangv. Mv baac mbuo jangx duqv hnangv ndaangc Tin-Hungh mbuox Mose mingh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv wuov, Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Tin-Hungh gorngv, meih mingh taux buatc Faalo Hungh oc, meih buatc Faalo Hungh nor, meih hnangv nor gorngv mbuox ninh, zeiz nyei hnangv, hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Mbuo jangx jienv I^saa^laa^en Mienh zoux gong yiem wuov duqv ziex baeqv hnyangx, ninh mbuo nyiemv tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc mienh zeix, zuqc ninh mbuo bieiv zeix, ninh mbuo kouv haic. Liuz Tin-Hungh paaiv Mose mingh wuov mbuox ninh mbuo, dorh ninh mbuo cuotv. Mv baac ndaangc ninh mbuo haih duqv cuotv, ninh mbuo zuqc mingh hungh, Faalo Hungh wuov. Liuz Ziouv Tin-Hungh mbuox Mose hnangv nor gorngv mbuox taux Faalo Hungh. Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh gorngv mbuox Mose mingh mbuox I^saa^laa^en Mienh, meih oix zuqc mingh mbuox Faalo Hungh, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, bungx yie nyei baeqc fingx weic bun ninh mbuo mingh zaangc yie, fai mingh fu-sux yie, fai mingh baaix yie. Yiem Cuotv I^yipv Sou da'8 zaang da'1 yiemc, Cuotv I^yipv Sou da'9 zaang da'1 yiemc, Cuotv I^yipv Sou da'10 zaang da'3 yiemc. Nzunc nzunc Mose mingh taux Faalo nyei nza'hmien, Mose gorngv mbuox Faalo Tin-Hungh gorngv nyei waac. Tin-Hungh gorngv mbuox Faalo Hungh, bungx I^saa^laa^en Mienh mingh, cuotv mingh zaangc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, baaix Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv naaic, Tin-Hungh oix ninh mbuo hnangv nor zaangc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, baaix Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh oix mbuo fu-sux ninh, Tin-Hungh oix mbuo baaix ninh, Tin-Hungh oix mbuo zaangc ninh. Mv deix zungv naaiv daaih gorngv wuov joux waac. Mv daan hnangv mbuo buatc nor, mv daan gorngv Tin-Hungh mbuox Faalo, mv daan gorngv Tin-Hungh mbuox Mose, mbuox ninh baeqc fingx mienh. Mv baac maaih dauh Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo heuc Ndaawitv. Mv dauh Ndaawitv naaiv oc, ninh maaih dauh dorn, ninh mbuo heuc Solomon. Mv dauh dorn naaiv guai jiex dauh dorn oc. Lungh ndiev mv maaih haaix dauh ninh, Tin-Hungh naaic gaax ninh, meih oix longc haaix nyungc? Nyungc-nyungc meih oix longc zungv duqv nzengc. Ninh gorngv mbuox Tin-Hungh ninh oix longc cong-mengh. Tin-Hungh gorngv, meih mv lorz zinh nyaanh, meih mv lorz jiem, mv lorz mengh hoc, meih lorz cong-mengh, weic zuqc meih gunv meih baeqc fingx mienh, yie bun meih cong-mengh caux jiem nyaanh. Nyungc-nyungc ninh maaih. Mbuo buatc nyei, ninh fiev cong-mengh sou, ninh fiev ninh nyei nzung, ninh fiev gorngv seix zaangc sou. Mv baac ninh oc, lunx nyei ziangh hoc, Ndaawitv mbuox ninh nyei dorn Solomon, ninh hnangv nor gorngv, yiem Da'yietv Zunh Doic Douh 28 zaang da'9 yiemc, Ndaawitv mbuox taux ninh dorn, ninh hnangv nor gorngv, Yie nyei dorn Solomon aah! Meih oix zuqc nyiemc meih nyei die nyei Tin-Hungh. Hnangv yie mbuox nyei dorn oc, Tin-Mingh, meih zuqc sienx dauh Tin-Hungh, Longx nzengc, mv daan hnangv ninh gorngv longx nzengc hnyouv yaac buangv eix fu-sux ninh. Hnangv yie gorngv mbuox nyei dorn oc, mv zeiz gorngv yie aapv ninh zaangc Tin-Hungh, mv zeiz gorngv yie aapv ninh baaix Tin-Hungh, mv zeiz gorngv yie aapv ninh fu-sux Tin-Hungh. Ninh ganh oix zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei fu-sux Tin-Hungh. Ninh ganh zuqc ginv. Yiem ninh maengc hnangv nor. Liuz ninh gorngv jienv mbuox ninh dorn oc, Dorn aah, se gorngv meih ginv fu-sux Tin-Hungh, ginv zaangc Tin-Hungh, ginv baaix Tin-Hungh, meih nyei maengc ziouc duqv longx. Mv baac dorn aah, se gorngv haaix zanc meih ginv mv muangx Tin-Hungh nyei waac, meih zuqc zuqc hoic. Mbuo mangc oc, ninh dorn Saa^lo^morn nyei maengc yietc mouh yietc setv daaih hnangv nor cuotv daaih doix nzengc. Dongh ninh dorn muangx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, gan longx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maaih cong-mengh nyei ziangh hoc, ninh muangx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Lungh ndiev maiv maaih dauh hungh hnangv ninh nor guai jiex. Mienh dorh jienv jiem nyaanh daaih muangx ninh nyei cong-mengh waac. Lungh ndiev maiv maaih dauh ndongc ninh butv zoih jiex. Mv baac yiem Hungh Douh Sou ninh gorngv, mv baac maaih ziangh hoc wuov dauh dorn Saa^lo^morn bun hnamv haic sieqv dorn, hnamv haic zaangc zienh nyei sieqv dorn, bun sieqv dorn mingh nduov ninh mingh zaangc zienh, leih go Tin-Hungh. Taux ninh setv mueiz ninh nyei maengc, ninh gorngv kungx-morngh, kungx-morngh, nyungc-nyungc kungx-morngh, maaih butv zoih yaac kungx-morngh, maaih cong-mengh yaac kungx-morngh, maiv lamh longc yiem ninh nyei maengc. Doqc gorngv se zaangc sou. Nqa'haav ninh taux setv mueiz ninh hnamv nzuonx daaih ninh gorngv, mbuo nyei maengc naaiv jienv jiex naaic zuqc taaih Tin-Hungh, yaac ei nzengc Tin-Hungh nyei za'eix zoux hnangv. Naaic jienv jiex hnangv, cuotv liuz naaic maiv maaih nyungc maaih eix leiz. Mbuo mangc gaax ninh longc mbu'ziex dauh auv mbuo hiuv duqv nyei oc. 1000 dauh. Weic zuqc ninh mv muangx ninh die nyei waac. Ninh muangx ninh die waac duqv longx, mv muangx ninh die waac. Tin-Hungh heuc mbuo fu-sux ninh, heuc mbuo zaangc ninh, heuc mbuo baaix ninh. Naaiv naaic mv daan gorngv ziex cin hnyangx jiex daaih, ih zanc fih hnangv nyei. Tin-Hungh nyei waac mv goiv yienc. Ninh bun taux mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo fu-sux ninh, mbuo zaangc ninh, mbuo baaix ninh, mbuo duqv longx. Mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc ziex nyungc hoic nyei sic, mv baac sung nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei maengc zanc-zanc buangh zuqc hoic nyei sic, yietc nyungc jaa deix, yietc nyungc jaa deix, maiv ganh ndamv, ndamv dongz. Weic naaiv Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo oc. Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, haaix dauh oix tengx yie zoux bou, fai haaix dauh oix fu-sux yie, haaix dauh oix zaangc yie, haaix dauh oix baaix yie. Mbuo mienh waac hnangv gorngv, maaih Janx nyei waac hnangv gorngv, haaix dauh oix zoux yie bou, oix fu-sux yie, oix zaangc yie, oix baaix yie, oix zuqc gan jienv yie mingh. Yo^han Sou 12 zaang 26 yiemc. Ninh gorngv taux jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc fu-sux ninh. Naaiv naaic mv zeiz gorngv oix fai mv oix nyei, ninh heuc mbuo, ninh hatc mbuo, ninh mbuox mbuo zuqc fu-sux ninh. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh nyei hnamv fongv mbuo mingh fu-sux ninh. Fu-sux Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei oc. Mv baac mbuo ganh oix zuqc ginv, mbuo ganh oix zuqc oix, mbuo ganh oix zuqc maaih hnyouv nyunc zoux, maaih hnyouv hanc zoux, maaih hnyouv hnamv oix zoux. M'daaih hnangv ih ndorm mbuo daaih naaiv nor, se gorngv mbuo mv oix daaih naaiv ih ndorm oc, mv maaih haaix dauh heuc duqv meih daaih. Mbuo heuc mbuo nyei fu'jueiv, heuc mbuo nyei auv, heuc mbuo nyei nqox, ninh mbuo mv oix daaih oc. Yie loc gorngv mbuox mbuo ziex nzunc nyei, hnangv zinh ndaangc yie faix ziangh hoc yie jangx zuqc. Faix ziangh hoc nyei die mbuo zouv ziangx hnaangx, yie nyungc mv zuqc zoux, zueiz jienv ndau hnangv. Mv baac dorn aah, nyanc hnaangx loh, nyanc hnaangx loh nor, heuc yie, yie zoux hungh zoux kaeqv, mv zuqc nyanc, nyanc nyanc heuc ziex nzunc, mv baac corc zuqc zuov jienv yie daaih nyanc. Zoux douc yie hlo deix oc, liuz nor yie ganh zuqc lueic mv zoux. Liuz zuqc hnoi ninh gorngv, Dorn aah, daaih nyanc loh, daaih nyanc loh, yie mv mingh nyanc, yiem jienv nyei horngc hnangv. Liuz zoux douc ninh mbuo nyanc liuz siou mi'aqv, cuotv daaih yaac mbuo mv zuov yie nyanc mi'aqv oc. Meih zuqc gorngv zoux hungh, oix nyanc maaih ganh lorz. Dieh nzunc yie guai mi'aqv oc, dieh nzunc naaiv yie guai mi'aqv, cuotv mbuo heuc nyanc hnaangx naaic yie zoux haaix nyungc baac yie guangc nyei buoz-zaux. Yie mv zoux nyungc oc, cuotv daaih nyanc weic zuqc dangh mbuo yietc jauv nyanc nor mbuo yaac mv zuqc fioux fai mv zuqc zoux haaix nyungc oc, ninh mbuo zoux liuz nor mbuo mv zuqc zoux, yie guai mi'aqv. Horpc zuqc zuqc tengx jienv ninh mbuo fioux mv baac mv zoux mv baac. Naaiv naaic hnangv nor, yietc nyungc jienv nyei Tin-Hungh nyei hnamv fongv mbuo daaih fu-sux ninh hnangv nor. Mv maaih mienh zuqc heuc, mv maaih mienh horpc zuqc, oix zuqc aapv meih, oix zuqc yuoqc meih, oix zuqc kuinx meih oc. Meih daaih fu-sux Tin-Hungh, daaih buoqc zaangc hnangv ih ndorm naaiv, maaih haaix dauh heuc meih daaih? Zorqv meih heuc duqv daaih nzunc, ninh mv zeiz buangv hnyouv daaih. Fu-sux Tin-Hungh mv baac hnangv nor, zaangc Tin-Hungh, baaix Tin-Hungh mv baac hnangv nor, meih oix zuqc maaih nyungc Janx nyei waac heuc compel. Compel naaic maaih leiz gorngv yiem meih hnyouv naaic meih hiuv duqv oc. Tin-Hungh nyei hnamv naaic fongv jienv meih. Meih haiz hnangv Baulo mbuo gorngv nor, yie haiz mv oix mbuox mienh taux kuv fienx mv baac nyei hnyouv oix zuqc mbuox ninh mbuo weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv. Weic zuqc yie ndongc haaix mv haih nyienz mv jienv, yie oix zuqc mingh taux hnoi. Maaih deix mienh naaic maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc compel. Ninh mbuo oix Tin-Hungh nyei hnyouv, oix fu-sux Tin-Hungh, oix zaangc Tin-Hungh, oix baaix Tin-Hungh. Taux Saturday nor mangc mv duqv taux ih hnoi aqv. Mangc mv duqv taux ih hnoi daaih buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc lungh muonz zanc zungv lorz ziangx lui-houx, mbenc ziangx nyungc-nyungc, Nyei lorqc hnamv ziangx njang hnoi yie mbuo hnangv nor mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, mingh baaux nzung, a'hneiv gorngv duqv haiz kuv fienx aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv, gengh se ih hnoi kouv gorx, yaac mv duqv, oix zuqc mv duqv, oix zuqc zoux naaiv, mv kungx yie aqv. Yie gorngv, yie haiz maaih mienh camv gorngv, ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh lorqc, mv oix mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Da'hnangv mienh gorngv nor, yie oix fu'jueiv lorqc mv baac yie mv oix dorh. Naaiv janx nyei waac gorngv mv make sense. Mv maaih yietv mv maaih nyeic oc. Mv nzang nyei waac. Yie nor gorngv yie oix fu'jueiv nyei mv baac yie mv oix dorh ninh mbuo, mv oix yienc diaper. Yie oix sienx Tin-Hungh lorqc mv baac yie mv oix fu-sux ninh, mv oix buoqc zaangc ninh. Naaiv mv zeiz waac nyei, yie gorngv eix leiz naaic. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx naaic, horpc zuqc naaiv ninh fongv mbuo, mbuo nyei hnyouv lorqc, mbuo zungv horpc zuqc oix fu-sux gau ninh. Oix hoqc gau, horpc zuqc hnangv yie gorngv nor, oix doqc gau ninh nyei waac. Mv dauh mienh naaiv ninh njoux yie, mv dauh Tin-Hungh naaiv njoux yie naaic, ninh hnangv nor gorngv taux yie nyei maengc naaic, yie oix hiuv duqv. Ninh heuc yie zoux haaix nyungc naaic, yie oix hiuv duqv oc. Weic naaiv camv nyei mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo zoux liuz mbuo mangc nzuonx, mbuo gorngv, O, yie ei jienv Tin-Hungh waac naaiv zungv zuqc mi'aqv. Wuov zuqc hnoi Tin-Hungh nyei hnamv fongv mbuo hnangv nor, hnangv nor fongv oc. Tin-Hungh nyei hnamv fongv mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh. Fu-sux Tin-Hungh ganh hnangv, mv fu-sux ganh nyungc zienh. Mbuo jangx duqv haaix, Yesu zuqc mienv seix ninh. Yesu zuqc mienv seix ninh. Mienv gorngv oc, Se gorngv meih, Yesu aah, se gorngv meih baaix yie nor, meih baaix yie fai meih fu-sux yie fai meih zaangc yie nor, nyungc-nyungc meih buatc nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc meih oix naaic, yie bun nzengc meih. Mienv hnangv nor gorngv mbuox Yesu oc. Yesu dau mienv, Yesu hnangv nor gorngv mbuox mienv, Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Matv^tai Sou 4 zaang 10 yiemc, mbuo nzuonx mingh mbuo jangx jienv mangc naaic. Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Se gorngv Tin-Hungh nyei hnamv yiem meih nyei maengc, meih zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh, ninh nyei hnamv oix fongv meih mingh fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Da'yietv jiex wuov diuh lingc ninh hnangv nor gorngv, jienv nyei wuov diuh lingc ninh hnangv nor gorngv, cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Yesu gorngv oix zuqc baaix Ziouv. Maaih deix mienh mbuo gorngv baaix caux fu-sux caux zaangc daaih dongh wuov joux waac. Oix zuqc baaix Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, kungx oix zuqc fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih sienx zorpc. Camv nyei gorqv-fiqv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv doqc taux Tin-Hungh nyei waac liuz nor, wuov zuqc hnoi nor mbuo sienx jienv Tin-Hungh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix bun taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv doqc taux Tin-Hungh waac mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix. Maaih deix mienh gorngv yie m'zing zieqv nzaangc. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo m'zing zieqv nzaangc, mbuo zuqc maaih hnyouv haih hnamv taux Tin-Hungh nyei waac. Tov mienh bun ninh mbuo nyei cassette, bun ninh mbuo CD daaih bungx muangx. Yie oc, yie mv deix hnoi, yie maaiz duqv Janx-Meigaa daaih doqc, yie doqc nyei lorqc mv baac yie muangx duqv Janx-Meigaa CD daaih doqc zunh maaih dauh Janx ninh doqc Tin-Hungh nyei waac. Liuz hnangv muonz nor baac se gorngv yie geh 10 ping nor, yietc muonz naaic deix baav yie geh 1 mong, deix baav geh lamh 1 mong bienx. Yietc muonz yie geh jienv 10 ping coc yie bungx jienv Janx doqc Ging-Sou. Ninh doqc taux Matv^tai Sou, doqc jienv mingh liuz doqc ziangx buonv sou liuz aengx zorqv ga'piex dapv jienv doqc taux Maako Sou. Liuz yie gorngv, Ov, wuov zuqc hnoi yie muangx jienv mingh, doqc jienv mingh. Liuz mbuo ganh mv zuqc doqc, mv baac mbuo muangx mienh doqc. Se gorngv mbuo m'zing zieqv nzaangc mbuo haih muangx. Se gorngv mbuo m'zing mv nangc njang oc, mbuo haih muangx naaic jienv nyei oc. Se gorngv mbuo muangx mv nangc hiuv mbuo haih mangc. Mangc Yesu nangx, mangc ziex nyungc nangx. Mbuo mienh sienx Tin-Hungh mienh jienv nyei oc, mienh faan daaih naaic tengx duqv mbuo nyei. Yie sienx gorngv mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix naaic, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Naaic jienv haic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih duqv bungx nqoi. Ging-Sou gorngv meih hiuv duqv zien leiz. Hiuv duqv zien leiz, zien leiz ziouc bungx nqoi meih. Zien leiz naaic Tin-Hungh nyei waac nyei. Weic haaix nyungc mienh camv sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo sienx zorpc nyei jauv oc? Weic zuqc haaix nyungc sienx liuz Tin-Hungh ninh mbuo zoux hnangv loz nyei jauv. M'zing ndiuc zoux norm leiz-baaix oc. Houv dangh nyunc, zuqc mingh haaix ndau zuqc houv norm nyunc, da'hnangv zinh ndaangc sienx mienv nyei jauv zuqc zoux norm leiz-baaix. Mingh nzuonx daaih liuz paaix nzuonx daaih zuqc zoux norm leiz-baaix. Jauv dangh nyunc. Daaih sienx mienv nyei jauv hnangv mv yienc. Ih zanc naaiv gorngv Tin-Hungh, zinh ndaangc heuc sipv mienv mienh daaih, ih zanc heuc zunh doz mienh daaih duqv mi'aqv. Tiuv dangh mienh hnangv. Naaic mv zeiz oc. Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc baaix Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, oix zuqc kungx fu-sux ninh hnangv. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv gorngv mbuo jaa mingh mienh biauv maac zoux leiz-baaix, mbuo jaa hnamv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnamv duqv tong nyei mienh nor, naaic mv zeiz hnamv. Naaic gunv, naaic goux, naaic hoic. Mv zeiz bungx nqoi nyei jauv. Yaac bungx nqoi jauv naaic horpc zuqc mienh mbuox meih gorngv meih sienx Tin-Hungh daaih nor, meih duqv caux Tin-Hungh haih jiu tong. Weic zuqc Ging-Sou gorngv meih mbuo zoux benx sai mienh, meih haih caux Tin-Hungh jiu tong weic zuqc Yesu zoux meih nyei domh sai mienh. Mbuo mv zuqc lorz dauh mienh daaih tengx mbuo, mbuo ganh haih caux Tin-Hungh jiu tong aqv. Ih zanc meih daux gaux naaic, yie caux meih daux gaux naaic fih hnangv nyei. Se gorngv meih zoux zuiz nqaeqv jienv nor, Tin-Hungh mv maaih muangx meih daux gaux waac. Cuotv liuz naaic mv zeiz gorngv zunh doz mienh daux gaux Tin-Hungh ganh haiz, liemh meih zoux sienx Tin-Hungh mienh hnangv Tin-Hungh mv haiz mv zeiz. Ging-Sou gorngv mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei sai mienh. Naaiv yietc nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh ganh nyungc oc. Janx nyei waac heuc priesthood of all believers. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo laanh laanh mienh haih caux Tin-Hungh jiu tong. Weic naaiv mbuo horpc zuqc maaih nyungc hnamv, oix zuqc haih fu-sux Tin-Hungh, oix zuqc haih zaangc Tin-Hungh, mv baac kungx zaangc ninh ganh nduqc dauh hnangv. Maiv dungx sienx zorpc, maiv dungx muangx mienh gorngv nyei jauv dongh mv zeiz Tin-Hungh nyei jauv, daaih nduov mbuo sienx dorngc nyei jauv. Weic naaiv camv mbuo haiz maaih deix sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo bieqc hnyouv jauv, ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic corc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei hnamv fongv mbuo mingh. Tin-Hungh nyei hnamv fongv mbuo mingh ziangh weic ninh. Da'yietv nyungc, Tin-Hungh nyei hnamv fongv mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh ganh hnangv. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh nyei hnamv fongv mbuo mingh ziangh weic ninh. Baulo hnangv nor gorngv, Giduc hnamv mienh nyei hnyouv, Giduc maaih hnamv mienh nyei hnyouv, naaiv nyungc hnyouv ziouc gunv jienv yie, weic zuqc yie mbuo hiuv dingc Giduc weic zuangx mienh daic, bun ziangh jienv nyei mienh maiv zeiz weic ninh mbuo ganh ziangh, oix zuqc ziangh weic Giduc, dongh weic mbuo daic Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih wuov dauh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv fongv jienv mbuo mingh ziangh weic Tin-Hungh. Ih zanc mbuo ziangh naaic mv zeiz mbuo, mbuo daic weic mbuo ganh mi'aqv. Ih zanc mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Fu-sux Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh, baaix Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei hnamv hoic zuqc fongv mbuo mingh zoux nyungc. Tin-Hungh nyei hnamv yaac fongv mbuo ei nzengc ninh nyei lingc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo hnamv ninh, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Ninh nyei lingc naaic mv aqc duqv gan, weic zuqc Tin-Hungh nyei naamh nyouz dauh dauh duqv hingh jiex baamh gen mi'aqv. Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv duqv hingh jiex baamh gen weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zieqv mv duqv Tin-Hungh, hnangv nor haih fu-sux Tin-Hungh, hnangv nor zaangc kaux Tin-Hungh. Yie buatc korv-lienh nyei maaih camv mienh ninh mbuo gorngv horpc zuqc sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux dang zoux nzauv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo corc zuqc dongh ziex nyungc, dongh lungh buonc daaih, nziaaux buonc daaih yaac zuqc taux mbuo, mbiungc daaih yaac zuqc taux mbuo, weic zuqc mbuo mv haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei hnamv mv daan gorngv fongv mbuo hnangv nor hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv horpc zuqc fongv mbuo guangc miuc-fangx, guangc zaangc zienh nyei jauv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'1 zaang da'9 yiemc, mbuo Iu-Mienh naaiv horpc zuqc laanh laanh mienh jangx yiemc Ging-Sou oc. Weic zuqc naaiv jienv haic bun taux mbuo Iu-Mienh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'1 zaang da'9 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Baulo gorngv taux mv norm jiu-baang mienh, ninh gorngv, Meih mbuo guangc liuz miuc-fangx daaih lorz Tin-Hungh, weic fu-sux ziangh jienv nyei zien nyei Tin-Hungh. Ninh a'hneiv haic norm jiu-baang mienh. Norm jiu-baang mienh ninh mbuo guangc liuz miuc-fangx daaih fu-sux ziangh jienv nyei Tin-Hungh, zien wuov dauh Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv Baulo a'hneiv haic norm jiu-baang mienh. Norm jiu-baang mienh ninh mbuo mv sienx zorpc. Liuz gorngv jienv mingh oc, meih mbuo maaih mienv nyei sou ziex nyaanh ziex cin nyei nyaanh, ziex waanc nyei nyaanh, mbuo gapv zunv daaih mbuo buov guangc nzengc. Yie a'hneiv haic Tin-Hungh mbuo maaih nyungc hnyouv. Ninh gorngv jienv mingh mbuox taux norm jiu-baang oc, meih mbuo mv zeiz gorngv bun jienv mienh mingh gorqv-fiqv haic deix sou mbuo buov nzengc, weic zuqc naaiv dorh mingh maaic naaiv duqv nyaanh camv haic, mv baac weic zuqc naaic zinh ndaangc sienx zienh nyei, mbuo mv oix liouh nyungc mbuo buov nzengc. Yie gengh a'hneiv haic mbuo, weic zuqc meih mbuo guangc jienv miuc-fangx, mbuo daaih sienx ziangh jienv dauh Tin-Hungh, mbuo fu-sux ninh. Mbuo mv sienx zorpc aqv. Ninh gorngv taux dien norm jiu-baang oc, mingh taux ndaauv haiz mienh gorngv taux mbuo jiu-baang, weic zuqc haiz gorngv mbuo jiu-baang sienx wuonv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Ninh gorngv taux mbuo taux Lomaa jiu-baang naaic hnangv nor. Mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc fu-sux ninh. Mbuo, Tin-Hungh nyei hnamv fongv mbuo mingh fu-sux ninh. Mbuo ganh mbuo yaac zuqc ginv fu-sux ninh. Naaiv jienv nyei haic, nqa'haav nqaang nqa'haav laai norm dorngx yie gorngv taux naaiv oc. Mbuo mangc Yo^su^waa nyei maengc. Yo^su^waa ninh ginv fu-sux Tin-Hungh weic zuqc ninh taaih Tin-Hungh. Mbuo oix taaih Tin-Hungh, mbuo zuqc ginv fu-sux ninh, ginv zaangc ninh, ginv baaix ninh. Weic naaiv Yo^su^waa gorngv mbuox baeqc fingx, Meih mbuo oix zuqc taaih Ziouv, yaac longc nzengc ziepc zuoqv nyei hnyouv fu-sux ninh. Oix zuqc zorqv zinh ndaangc meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx yaac yiem I^yipv Deic-Bung zaangc wuov deix zienh guangc nzengc fu-sux Ziouv. Se gorngv meih mbuo maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx wuov deix zienh fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh fai dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai? Mv baac yie caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo fu-sux Tin-Hungh. Yo^su^waa Sou 24 zaang 14 yiemc mingh taux 15 yiemc. Yo^su^waa ninh taux aav lamh ninh caux nzuonx seix ziangh hoc ninh gorngv orn taux I^saa^laa^en Mienh. Ninh gorngv, Mbuo Tin-Hungh mbuox mbuo zuqc fu-sux ninh, weic mbuo taaih ninh. Tin-Hungh nyei hnamv fongv mbuo mingh fu-sux ninh weic zuqc ninh en zingh yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh yaac oix mbuo ginv fu-sux ninh. Yo^su^waa gorngv mbuox, Mbuo oix fu-sux mbuo ong-taaix ngaeqv nyei zienh. Zinh ndaangc mbuo yiem I^yipv Deic-Bung mbuo zoux bou, zinh ndaangc mbuo jiex jauv ziangh hoc mbuo zaangc ziex nyungc zienh, mbuo oix fu-sux naaic fai? Fai mbuo fu-sux ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh? Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv oc, hnangv Ndaawitv mbuox taux ninh nyei dorn nor, mv zeiz gorngv yie oix mbuo, mv zeiz gorngv yie yuoqc mbuo, mv zeiz gorngv yie heuc mbuo, mv zeiz gorngv mbuo zoux daaih weic yie, mv zeiz. Mv baac meih mbuo zuqc buangv hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv nor, mbuo haih ginv, mbuo haih ginv mingh zaangc zienh duqv. Mv baac zaangc zienh mbuo jangx zuqc ndongc haaix kouv nyei, zaangc zienh mbuo jangx zuqc ndongc haaix hoic nyei. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv fu-sux, mv baac mbuo zuqc ginv zaangc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv ginv zaangc Tin-Hungh nor, yie ganh caux nyei hmuangv doic, mv gunv mbuo sienx haaix nyungc baac, yie caux nyei hmuangv doic, yie mbuo sienx Tin-Hungh hnangv. Yie mbuo laengz fu-sux Tin-Hungh, yie mbuo laengz baaix Tin-Hungh, yie mbuo laengz zaangc Ziouv. Yiem mbuo nyei maengc mbuo mv baac haih hnangv nor gorngv oc. Mbuox meih die, mbuox meih maa, mbuox meih ong, mbuox meih gux, mbuox meih fu'jueiv oc, gan longx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh. Mv baac se gorngv meih die, meih maa, meih nyei nqox, meih auv, meih domh mienh, ninh mbuo ginv fu-sux Tin-Hungh, meih ganh haih ginv gorngv, mv gunv oc, mbuo zaangc zienh nzuonx mingh hnangv nor zoux sueih binc mbuo, oix nzuonx mingh hnangv zinh ndaangc yiem mbuo yiem mienv nyei jauv nzuonx naaic sueih binc mbuo. Ih zanc mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oix nzuonx mingh zoux zuiz sueih binc mbuo oc. Mv baac yie oc, yie laengz fu-sux Tin-Hungh. Yo^su^waa hnangv nor gorngv nzengc yietc zungv mbuox deix zungv baeqc fingx mienh liuz, I^saa^laa^en Mienh ganh zuqc ginv. Wuov hnoi I^saa^laa^en Mienh oc, dongh ninh mbuo mv doic, dongh Yo^su^waa mv doic mienh, ninh mbuo mv baac ginv fu-sux Tin-Hungh. Yo^su^waa orn liuz ninh mbuo hnyouv, Yo^su^waa gorngv mbuox ninh mbuo liuz, Yo^su^waa donv liuz ninh mbuo nyei, gorngv taux gorngv muangx Tin-Hungh nyei waac maaih hnangv nor, meih mv muangx Tin-Hungh waac, mv fu-sux Tin-Hungh duqv naaiv. Donv liuz oc, maaih deix ninh mbuo ginv mv muangx Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo camv nyei, ninh mbuo gorngv, Yo^su^waa orn liuz ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo gorngv, Yie mbuo yaac oix fu-sux Ziouv, weic zuqc ninh zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Yie dorh naaiv yiemc Ging-Sou daaih bun mbuo weic zuqc naaiv jienv haic, weic zuqc ninh zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Maaih camv nyei oc, mienh aeqv, mbuo mienh naaiv lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aeqv, mv zeiz gorngv mbuo ganh ginv daaih gorngv Yesu Tin-Hungh zoux yie nyei Tin-Hungh, mv zeiz. Mbuo yietc biauv mienh sienx Tin-Hungh daaih. Liuz maaih camv nyei oc, naaic naaic benx meih nyei Tin-Hungh nyei lorqc. Ninh naaic benx meih nyei Tin-Hungh nyei, ninh naaic benx meih nyei Ziouv nyei, mv baac ninh naaic mv zeiz wuov dauh nyei Ziouv, mv zeiz wuov dauh Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix oix ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh, ndongc haaix orn ninh mbuo, oix ninh mbuo baaix Tin-Hungh, oix ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, oix ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, mv baac mangc daaih buatc haaix jangx mv guen mv goux ninh mbuo. Faaux faaux njiec njiec, faaux faaux njiec njiec, mv muangx Tin-Hungh waac. Weic zuqc yiem ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo da'hnangv I^saa^laa^en Mienh nor. Yie gorngv oc, Ging-Sou naaic fiev daaih ziex cin hnyangx, mv baac ih jaax hnoi daaih dongh nyungc mienh maaih. Weic zuqc naaic Tin-Hungh mv zeiz ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv deix I^saa^laa^en Mienh gorngv, Yo^su^waa gorngv, Yie caux nyei biauv zong mienh yie mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mv deix I^saa^laa^en Mienh gorngv, Yie mbuo mv baac fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh yaac zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh fih hnangv. Maaih deix mienh gorngv, deix mienh zoux sienx Tin-Hungh mienh nyei, wuov zanc faix nyei dorh jienv gorngv deix waac, ih zanc buatc ninh mbuo zinh ndaangc mienh dorh jienv ninh mbuo gorngv deix waac mi'aqv. Mv baac Ging-Sou ninh mbuo piatv, weic zuqc Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh longc nzuih nyiemc yaac longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mv zeiz gorngv mienh dorh jienv gorngv liuz mv deix waac ziouc duqv njoux mi'aqv. Duqv njoux mienh oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Duqv njoux mienh oix fu-sux Tin-Hungh. Duqv njoux mienh oix baaix Tin-Hungh. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv fu-sux Tin-Hungh, mv baaix Tin-Hungh, mv baac benx duqv njoux mienh. Yie mv sienx Ging-Sou hnangv nor njaaux oc. Hnangv nor naaic meih gorngv meih sienx Tin-Hungh aqv, mienh dorh gorngv liuz naaic yietc seix mienh zoux haaix nyungc sueih binc meih oc. Ging-Sou gorngv haih hnangv nor. Maaih mienh hnangv nor gorngv yiem Lomaa Sou, Lomaa ziangh hoc, mienh gorngv Tin-Hungh nyei en longx haic, ninh njoux liuz yie nor, yie zoux haaix nyungc sueih binc yie loh. Baulo gorngv meih horpc zuqc maiv dungx hnangv nor hnamv taux naaic. Mv daan gorngv I^saa^laa^en Mienh ginv hnangv oc. Mbuo buatc nyei, Yo^su^waa ginv, I^saa^laa^en Mienh ginv, Ndaa^ni^en nyei buo dauh doic, Setv^lakc, Me^sakc, caux Aa^mbetc^ni^ngo ginv fu-sux Tin-Hungh. Yie mv gorngv muonc, mv baac yie doqc naaiv bun mbuo muangx taux ninh mbuo hnangv naaiv ginv Tin-Hungh. Yiem Ndaa^ni^en Sou da'3 zaang oc, yie doqc jienv liuz mbuo muangx gaax ninh mbuo hnangv naaiv ginv fu-sux Tin-Hungh, ginv baaix Tin-Hungh, ginv zaangc Tin-Hungh. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh zoux norm jiem-fangx hnangv 60 ndorqc, jangv 6 ndorqc. Ninh liepc doh dorn jienv Mbaa^mbi^lon Saengv, Ndu^laa nyei ndau-baengh. Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh paaiv mienh mingh heuc yietc zungv zoux hlo nyei mienh daaih, se zungx saeng-ziouv domh jien, gorngv caeng-laangz nyei mienh, gunv nyaanh nyei jien, siemv zuiz nyei jien, mbenc sic nyei jien, caux gunv norm-norm saengv nyei jien daaih zunv houc weic koi njang zungx saeng-ziouv domh jien, caeng-laangz, caangh-laangh nyei mienh, gunv nyaanh nyei mienh, gunv sic nyei mienh, siemv zuiz nyei mienh, yietc zungv daaih gapv zunv. Liuz ninh mbuo gorngv oc, haiz nzung mbui yietc zungv haaix dauh zuqc baaix dauh zienh. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo gorngv taux oc, liuz nzung mbui liuz, nzung mbui oc, yietc zungv mienh jien mienh nqopv nzengc nqorngv, ndoqv njiec nqorngv. Mv baac zengc buo dauh, dorh jienv gorngv mbuox mbuo deix oc, Setv^lakc, Me^sakc caux Aa^mbetc^ni^ngo, mv ndoqv nqorngv njiec, mv baaix zienh, Weic zuqc ninh mbuo fu-sux zaangc jiex dauh, ziangh jiex dauh Tin-Hungh hnangv. Wuov nzunc hnoi nor, mienh mingh gox oc, mienh mangc mv faaux mueic, mv deix buo dauh ninh gorngv, Hungh aah! Meih cuotv lingc gorngv haaix dauh mv baaix meih mv dauh zienh oc, oix zuqc hoic, oix zuqc dingc zuiz, oix zuqc zoi njiec douz nyei biauv. Mv deix buo dauh naaiv ganh fingx mienh aah, daaih taux naaiv zungv mv zorqv yie, mv taaih meih, mv zaangc meih zienh. Hungh naaic gaax ninh, Zeiz nyei fai? Dorh ninh mbuo buo dauh naaic gaax, Zeiz nyei fai? Ninh gorngv, Zeiz nyei. Yie mbuo mv zaangc meih zienh. Hungh diex muangx haiz mv deix qiex, muangx haiz mv deix jauv, ninh qiex jiez haic, yie doqc bun muangx. Hungh diex muangx haiz gorngv ninh mbuo mv zaangc dauh zienh oc. Hungh diex qiex jiez haic ziouc paaiv mienh mingh dorh Setc^lakc, Mesakc caux Apc^be^ne^go daaih. Ninh mbuo ziouc dorh mv deix buo dauh daaih naaic ninh mbuo, buo laanh mienh daaih naaic gaax ninh mbuo yiem hungh nyei nza'hmien. Ne^mbu^katv^netv^saa naaic gaax ninh mbuo, Setc^lakc, Mesakc caux Apc^be^ne^go aah! Meih mbuo za'gengh maiv fu-sux yie nyei zienh fai baaix yie liepc daaih nyei jiem-fangx? Se mbuo mienh nyei waac nor, baaix, zaangc, fu-sux naaic daaih doqc joux waac. Weic naaiv mv dauh hungh ninh hnangv nor gorngv oc, Meih mbuo za'gengh maiv fu-sux yie nyei zienh fai maiv baaix yie nyei zienh fai? Ih zanc se gorngv meih mbuo mbenc ziangx hnyouv, meih mbuo yietc yietv haiz biomv jorng, biomv nzaatc qiex, domh daanh baah, fiuv daanh baah mbui nyei ziangh hoc, mbuo zuqc nqopv njiec baaix oc. Mv baac mbuo mv baaix, mbuo mv baaix dauh jiem-fangx, mv baaix zienh, mv zaangc zienh, kungx baaix mbuo Ziouv hnangv. Mv baac se gorngv meih mbuo mv baaix nor, meih mbuo liemh zeih oix zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox. Nyungc naaiv domh nzox mv zeiz gorngv mbuo mienh hnamv zaaic domh nzox naaiv, naaiv hlo gorx zoi mienh bieqc nyungc nzox. Ninh gorngv oc, mbuox ninh mbuo zoi bieqc naaiv nzox gu'nyuoz. Hnangv naaic maaih haaix dauh haih njoux duqv mbuo, haaix dauh haih tengx duqv mbuo? Mv dauh hungh naaic gaax, mbuo nyei Tin-Hungh njoux duqv mbuo nyei. Yie zoux hungh oc, mbuo mv baaix yie nyei zienh, yie zoi mbuo njiec douz naaic, maaih haaix dauh njoux duqv mbuo? Mbuo mangc gaax mv deix buo dauh mienh lunx mienh nyei sienx fim, ninh mbuo hnangv nor fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo dau. Setc^lakc, Mesakc caux Apc^be^ne^go dau hungh diex, O Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh aac, mv dauh hungh naaiv yiem ninh mbuo ziangh hoc naaic hlo jiex wuov dauh hungh. Weic naaiv ninh gorngv, weic naaiv deix sic yie mbuo maiv zuqc dorng jienv meih tengx ganh jaiv sin. Yie mbuo mv zuqc dau meih duqv nyei lorqc. Yie mbuo se gorngv yie mbuo zuqc zoi bieqc buov jienv douz nyei domh nzox gu'nyuoz, dongh yie mbuo fu-sux nyei Tin-Hungh haih njoux yie mbuo cuotv daaih, zungv njoux yie mbuo biaux ndutv meih nyei buoz-ndiev. O hungh diex, maiv gunv ninh maiv hnangv naaiv zoux, yie mbuo oix meih hiuv duqv, yie mbuo zungv maiv fu-sux meih nyei zienh, yaac maiv baaix meih nyei zienh, maiv baaix meih liepc daaih nyei jiem-fangx. Ninh mbuo sienx fim nor gorngv, yie mbuo mv zaangc zienh. Yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux nyei. Meih zoi yie mbuo njiec naaiv, Tin-Hungh haih njoux yie mbuo nyei. Mv baac se gorngv Tin-Hungh ginv njoux yie mbuo, yie mbuo yaac mv baaix meih nyei zienh. Yie mbuo kungx fu-sux ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh hnangv. Ginv oc, mbuo mangc oc, Tin-Hungh hnangv nor dau ninh mbuo, zorngv mbuo doqc jienv mingh mbuo nyei oc, ninh mbuo gengh zuqc wuov hungh zoi ninh mbuo njiec mingh. Dongh zoi mingh wuov deix mienh oc, dongh dorh ninh mbuo mingh zapv an douz wuov deix, mv baac dongh mbietc hiang gorx, dongh mbietc fatv gorx liuz dorh mingh an zoi njiec wuov deix oc, ninh mbuo zungv daic mi'aqv. Mv baac mienh dongh ninh mbuo zoi bieqc wuov deix buo dauh, mv buatc ninh mbuo zuqc kouv, mv buatc ninh mbuo zuqc haaix nyungc douz buov ninh mbuo haaix nyungc, weic zuqc Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Mbuo buatc nyei oc, ginv fu-sux Tin-Hungh, mbuo buatc Yo^su^waa nyei maengc, mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh dongh ninh mbuo ginv fu-sux Tin-Hungh, mbuo buatc Ndaa^ni^en, mbuo, meih caux yie oc, mbuo ganh yaac zuqc ginv. Ginv fu-sux Tin-Hungh, ginv zien wuov dauh Tin-Hungh, ginv gan longx Tin-Hungh. Naaiv benx mbuo nyei taaih Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz gorngv zinh ndaangc sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc ginv hnangv ih zanc, mv baac hnangv nor, hnoi-hnoi yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc ginv. A'ndorm mbuo jiez sin daaih mbuo yaac zuqc ginv. Mbuo ginv taaih Tin-Hungh fai ginv taaih Tin-Hungh naaic, a'ndorm mbuo jiez sin daaih mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo gorngv, Aav, ih ndorm yie haiz mv benx yiem, haiz hnangv nor hnangv nor. Yie ginv mingh lorz Tin-Hungh fai ginv bueix jienv naaiv aengx nzien m'nqorngv hnangv Cong-Mengh Sou nor, hnangv gaengh nor, guinh mingh guinh daaih aengx guinh dangh nyei sin fai guinh dangh nyei sin fai, fai mbuo ginv gorngv ih ndorm yie zuqc mingh. Yiem mbuo nyei maengc naaic norm-norm ziangh hoc mbuo zuqc ginv taaih Tin-Hungh oc. Ginv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh fai ginv zoux zuqc nyei fai ginv zoux dorngc nyei sic. Taaih Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ei jienv ninh nyei eix, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh, gan longx Ziouv nyei leiz-latc. Naaiv se hoic meih fai? Mv zeiz oc. Ging-Sou gorngv naaiv se longx nyei bun meih. Taaih Ziouv nyei mienh oix zuqc longc nzengc hnyouv fu-sux. Longc nzengc hnyouv fu-sux oc. Ziouv oix mbuo fu-sux ninh. Mbuo ganh oix zuqc ginv fu-sux ninh, weic zuqc ninh nyei hnamv fongv jienv mbuo, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh oix mbuo fu-sux ninh, oix mbuo baaix ninh, oix mbuo zaangc ninh oc. Mv baac ninh yaac mv aapv mbuo, daaih hnangv mbuo naaiv nor oc. Daaih naaiv nor ih ndorm, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv benx fangx nongx gorngv bun mbuo. Tin-Hungh oix mbuo buoqc zaangc ninh, Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx guangc guenx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo haih ginv. Ih hnoi naaiv oc, maaih ziex nyungc mbuo haih zoux, mv baac mbuo haih ginv daaih buoqc zaangc ninh fai ginv dongh zoux mbuo oix nyei fai ginv dongh Tin-Hungh oix nyei ih ndorm. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ginv dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, bun mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv baac maaih camv nyei ninh mv zeiz hnangv nor ginv. Ninh mbuo ginv dongh ninh mbuo oix nyei, dongh horpc ninh mbuo mbienc bun ninh mbuo nyei. Kungx deix nor oix, mv kungx nor yie mv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh nyei mienh, mbuo horpc zuqc taaih Tin-Hungh. Taaih Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc mv daan gorngv longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix hnamv ninh hnangv, mbuo yaac zuqc longc nzengc mbuo hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix fu-sux ninh. Hnangv Yo^su^waa, mbuo buatc hnangv Ndaa^ni^en, hnangv Ndaa^ni^en nyei doic, mbuo buatc hnangv I^saa^laa^en dongh gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Mv gunv gorngv meih mbuox liuz mienh oc, mienh mv fu-sux Tin-Hungh, meih ganh nyei maengc ni, dongh ih hnoi mbuo duqv haiz nyei mienh ni oc, meih mbuox liuz aqv, meih nyei maa meih die mbuo, meih auv meih nqox mbuo, meih fu'jueiv meih hmuangv doic, mv gunv ninh mbuo mv fu-sux Tin-Hungh, haaix nor meih ganh ni? Meih ganh haih gorngv fai, ih hnoi oc, yie ginv fu-sux Tin-Hungh, ginv zaangc Tin-Hungh, ginv baaix Tin-Hungh. Mbuo laanh laanh mienh, mbuo haih zuotc Yo^su^waa, haih zuotc Yo^su^waa, haih zuotc ninh nyei nyungc zeiv, haih zuotc ninh nyei nyungc zeiv. Ninh gorngv, yie caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo fu-sux Tin-Hungh. Nor jienv nyei, mv gunv gorngv mienh ga'nyiec mienh meih mv haih dorh ninh daaih sienx Tin-Hungh, mv baac dorh jienv meih hmuangv doic fu-sux Tin-Hungh. Yie jangx taux naaiv yie haaix zanc mv haih la'kuqv oc, jangx taux Noyaa nyei maengc. Noyaa zunh Ging-Sou, zunh Tin-Hungh nyei waac ziex hnyangx, maiv maaih haaix dauh muangx ninh nyei waac. Ninh jaa zunh mienh jaa zoux waaic nyei sic. Ninh jaa zunh mienh jaa gorngv ziex nyungc nyauv hoic ninh. Noyaa mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo mv muangx. Kungx gorngv doqc ninh oc, dauh ong mv nzang oc, gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux gomv nzangv youv jiex mbong, zungv duih jiex mbiungc. Mienh ziangh laangz mienh, ziangh norm deic-bung nyei mienh, ziangh norm lungh ndiev mienh, maiv maaih haaix dauh muangx ninh. Mv baac ninh nyei hmuangv doic muangx ninh. Buo dauh dorn caux buo dauh nyaam muangx ninh. Naaic jienv bun ninh nyei fai oc? Yie sienx gorngv jienv nyei. Lungh ndiev mienh, juangc laangz mienh maiv muangx oc. Mv baac ninh ganh nyei hmuangv doic muangx. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo mv haih gorngv duqv mienh muangx, mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv muangx, mbuo nyei hmuangv doic muangx, mbuo nyei auv muangx, mbuo nyei nqox muangx, jaaix jiex bun mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mv deix zungv zungv mv oix fu-sux oc, meih ganh oix zuqc ginv fu-sux Tin-Hungh. Jienv nyei weic zuqc meih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yietc nyungc yie mbuo haih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo haih fu-sux meih, weic zuqc yie mbuo longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv, longc nzengc yie mbuo nyei za'eix, hoqc taux meih nyei waac, hiuv duqv meih nyei za'eix, ei jienv meih nyei za'eix zoux. Yie mbuo zieqv duqv meih nyei en-zingh yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo maaih haaix dauh hnamv gorx yie mbuo laengz siev ninh mbuo nyei maengc weic yie mbuo? Yiem naaiv seix zaangc maiv maaih haaix dauh. Zaangc Diex, meih nyei en gengh longx haic bun yie mbuo, bun yie mbuo haih zieqv duqv meih nyei en-zingh, bun yie mbuo haih dau nzuonx, bun yie mbuo haih bun meih nyei hnamv fongv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo ganh ginv haih fu-sux meih, ginv haih longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv hnamv meih, mv zuqc mienh aapv, mv zuqc mienh heuc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en njaaux taux yie lunx nyei ziangh hoc maaih ziex nzunc, mv gunv gorngv mienh zoux ziangx lai-hnaangx nzengc heuc mingh nyanc, yie zungv mingh. Mv baac bun maaih norm ziangh hoc bun yie zieqv duqv gorngv, yie qiemx zuqc nyei, yie ganh zuqc mingh nyanc. Mienh mv zanc-zanc zoux daaih heuc yie, yie mv zeiz zoux kaeqv. Yie laengz zingh Ziouv nyei en njaaux taux naaic faix nyei, njaaux taux nyanc hnaangx nyei jauv, aengx dorh daaih taux bieqc taux naaiv sienx Tin-Hungh nyei jauv. Zaangc Diex, yie mbuo laanh laanh mienh ganh zuqc ginv doqc Ziouv nyei waac, ginv hoqc Ziouv nyei waac, ginv fu-sux Ziouv, ginv daaih buoqc zaangc Ziouv. Se gorngv yie mbuo mv ginv, Zaangc Diex, yie mbuo kuinx, yie mbuo yuoqc, mienh mv buangv hnyouv buangv eix. Weic naaiv laengz zingh Ziouv Ndaawitv ninh gorngv mbuox taux ninh dorn, mbuox ninh dorn oix zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei fu-sux Tin-Hungh. Maiv zeiz gorngv zoux weic ninh die, maiv zeiz gorngv zoux weic zuqc ninh die heuc zoux, maiv zeiz gorngv zoux weic bun ninh die a'hneiv, mv baac zoux weic zuqc ninh buangv hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Da'hnangv Yo^su^waa mbuox I^saa^laa^en Mienh nor, se gorngv ninh mbuo mv buangv hnyouv nor nzuonx mingh zaangc zienh, mv baac zaangc Ziouv nyei mienh oix zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei fu-sux ninh. Laengz zingh Ziouv bun deix mienh lunx mienh zoux nyungc zeiv yiem Ndaa^ni^en caux ninh doic nyei maengc. Mv gunv maengc zuqc daic mv baac ninh mbuo sienx wuonv Ziouv, ninh mbuo ginv fu-sux Ziouv, ginv zaangc Ziouv nduqc dauh yiem ninh mbuo nyei maengc. Ginv maiv sienx zorpc. Zaangc Diex, maiv haaix dauh buatc lorqc yiem naaic deic-bung, ganh norm guoqv, ganh norm deic-bung nyei dorngx, maiv haaix dauh buatc ninh mbuo zaangc zienh. Mv baac Ziouv buatc ninh mbuo nyei, ninh mbuo hiuv duqv naaic, bun ninh mbuo haih ziangh weic Ziouv, bun yie mbuo haih ziangh weic Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac nqaengc gorx bun yie mbuo, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv zuqc cai gorngv yie mbuo sienx liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor haih taaih Ziouv. bun yie mbuo taaih Ziouv longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv, longc nzengc yie mbuo za'eix, longc nzengc yie mbuo buonv-zeic, longc nzengc yie mbuo qaqv fu-sux meih. Naaiv se bun longx nyei sic yiem yie mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv yie mbuo taaih Ziouv, yie mbuo yiem naaiv seix zaangc mv duqv longx nyei sic, mv baac yie mbuo horpc zuqc hnangv wuov deix buo dauh I^saa^laa^en Mienh lunx mienh. Se gorngv Ziouv ginv njoux yie mbuo, yie mbuo mv namx hnyouv, yie mbuo fu-sux Ziouv. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc yie mbuo mv duqv dongh horpc zuqc duqv nyei, mv baac maaih hnoi dongh yie mbuo buangh zuqc Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo duqv dongh yie mbuo horpc zuqc duqv nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.